Ya, tabi peninga nyadi selamat kitai betemu baru. Selamat ninga ke cherita lalu selamat beperindang kitai ba Panggau Pengingat Channel ke pagi tu. Nyadi endang baka selama peninga aku datai merindang kita becherita enggau kita ngena cherita ke endang udah disediaka aku ba channel tu. Nyadi asai aku bisi dua iti cherita ditu. Nyadi ba sepiak channel ku siti nyin siti aja. Nyadi taja pia aku tetap deka merindang kita sema enda ulih mayuh angka siti aja meh dek kenatai ka aku ngambi ke bisi dinga lebuh ke lepa pengawa. Lebuh ke ka ninduk kediri lemai uhh nya kebuah aku enggai enda datai becerita. Nyadi ke sekali tu peninga penatai aku ka nampung ke kita cherita Chuming ba tusun ke 13. Nyadi tusun ke 12 kitai sama bela ninga cherita Chuming tu deleka ka aku naka bala sida Chuming iya ke ngayau pulai ngayau sida tu lalu betemu enggau munsuh ba bukit entara menua. Nyadi maya nya kenu ko cherita mujur sida iya ngelaban munsuh ga. Munsuh nya pan pulai ngayau mega tang ari menua ni. Iya ke dikayau sida iya sida Chumbiang penda nemu. Nyadi pia mega munsuh iya ke betuai ke jelapa enda nemu menua ni ke dalah ke sida Chumbiang tu. Nyadi sida ke betempuh tauka bamuk ba bukit entara menua kenu ko cherita. Mayuh pala ulih bala sida jelapa tu. Tang nadai sigi debai sida iya pulai ketegal ke alah laban bala sida Chumbing bepantap ba bukit entara menua. Nyadi nyau ngerari kediri sida tu tadi nya kebuah pala enda ulih bai. Eh terubah tadi andal enda ati kumbai ta nyamai ngelaban laban Chumbing ke siko aja ayan dipeda sida iya. Nya. Nyadi udah sida iya meda bala ke enggau Chumbing nya tadi tak nembiak magang tang taja pia enda entu alah pantap amat lanchat bala nembiak ke enggau Chumbing. Enda kitai nemu orang tu nama kebuah lanchat nyadi burung sida manah kini. Ngumbai nya diberi Chumbing utai, Chumbing nadai ga meri sida tu utai kena laban ngan Chumbing tu suba amat mih bisi. Rajut ke ditangkin iya lebuh maya ke ngemedung ke panggau. Tang nya ungkup iya ukai utai dibagi ngagai orang. Enggai laban ungkup iya deh. Lain ga enti pengaruh ke main basu-basu bagi enggau orang nyadi ngiya tu endang dipadah ke ungkup iya. Nyadi pemulai sida Chumbing tu datai da menua disambut bala apai indai sida ke derumah bala menyadi sida iya enggau ati ke senang. Laban orang meda pala ulih sida iya nyau mayuh. Kati ku enda pala ke ulih sida iya ba rantau jalai dibai sida magang tang semina. Pala iya ke ulih munsuh. Nya pala kitai Iban reti iya. Iya ke ulih munsuh nya enda dibai sida iya nya. Pala munsuh iya ke dibunuh sida iya aja dibai. Laban reti pala kitai Iban enggai sida ngemai nya. Ni iya ka nyu bansa diri ka ka nyalai. Au nya bisi runding kiya bala sida Chumbing taja pagi nembiak magang-magang. Kenu ko. Nyo nyo rami amat meh sida da menua din kenu ko gaga ka anak uchu sida iya taja penadai begulai enggau orang tuai tang mujur amat maya ke ngayau mulau ngalah ke menua munsuh. Ngai nyadi enda mujur sida nadai tingkil utai ke dibai sida iya. Endang chukup mayuh. Dia meh kitai meda pemujur sida. Kenu ko nya, sida tu ke becherita muji Chumbing. Kenu ko. Amat enda lebu meh kita betuai ke Chumbing. Enda lebu amat meh apai enggau indai nya ngada ke nya suba neh. Nya meh kebuah nya bangat enda mati lebuh maya rumah kitai ke diserang munsuh suba. Enda temu munsuh. Antu ke nyaga ngemata ngidup ke nya. Enti enda pia ni patut munsuh enda meda ke garing-garing ba ruai. Pia deh ko. Ingat kita, maya munsuh ke ngalah ke rumah sida eh, orang bukai rari magang-magang, Chumbing ditinggal ke sida iya suba laban Chumbing ke sakit. Pia kira baka ke mati nya pia. Sakit ko sida enda sida nemu tang Chumbing ngemedung. Ngemedung tu anang sarok kita ukai bemimpi. Enti deh bemimpi, gerak orang deh ulih dani deh. Aa nya kitai tinduk bemimpi nyadi ngemedung tu kitai nya tak garing-garing degerak orang deh enda angkat enda nemu utai semina seput deh aja ke bisi. Laban semengat deh udah nadai dia udah bejalai ke bukai kin. Aa nya nama iya ngemedung. Nyadi iya ngemedung tu ukai reti iya semina ke panggau semina betemu enggau bunsu antu petara nya ukai pekenya aja. Kini ke tunga iya meh iya ngemedung tu tang Chuming tu ngemedung ke panggau suba. Ha kenya ku iya. Nyadi ukai mimpi ngemedung au enggai ke kita saru bemimpi enggau ngemedung. Enti deh mimpi gerak orang deh dani tu digusak tanyah dai enda meh angkat laban semengat udah nadai dia. Ha kenya ku reti ngemedung. Nyadi tuan mimpi lain uhh laban aku bisi meda uhh enda nemu mayuh orang kena nemu nama reti ngemedung enggau mimpi. Tang mayuh orang ketuai ka nusi ke kitai ka madah kitai ngena chara ke mudah aja mimpi tinduk. Nya ukai tinduk tu tengah hari ukai tinduk tu. Malam baka nya sagi agi iya semengat inya empai pulai ari panggau. Seminggu semengat iya din seminggu mih agi garing-garing baka nya. Nya ka nyadi deh mimpi baka nya nyu tinduk seminggu-minggu. Enda dani, nya reti iya ngemedung. Nyadi nyu pulai kitai ngagai cherita tu tadi kenu ko laban sida tu udah gaga meda pengawa sida Chumbing enda orang tuai enggau pan mujur. Nyadi sida iya dia kenu ko cherita bela setuju magang enti bisi pengawa ngelak ke bala nembiak aja meh. Iya ke ngayau mulau ke nya. Ulih sida tu dipeda deh ngetan ngering kediri. Pia deh ko bala sida ke tetuai nyu umbas endur kitai ngelak ke sida iya ke diatu udah bisi penemu sida nya udah bisi pengering. Pia deh ko bala orang ke tuai lebih agi tuai rumah Garung. Kenu ko cherita nyamai amat deh. Udah bisi orang ke dekarap nyadi sida iya kira dagih ke nyaga rumah. Nyadi leka kitai dulu sida tu nyau udah penuh pengarap ngagai nembiak ke rebak baru ba menua nya orang rumah Jaban sama, rumah Sempulai semua sama udah arap ke nembiak ke rebak baru. Nya. Ketegal Chumbing bisi ngulu ke sida iya. Nyadi diatu kitai nyau ngenang bala sida jelapa ke pulai ngayau ari menua kitai Iban. Nyadi cherita sida tu datai ba menua sida din nyamai enda didinga terubah sida becherita madah kediri ngalah ke menua kitai Iban ngalah ke rumah kitai Iban. Taja pen enda panjai amat sebut sida iya enda panjai tang mujur amat. Nadai utai nekul nadai utai nanggul tak enda lama sida ngalah ke rumah kitai Iban lalu lingkup. Ha baka nya ko cherita ditusi sida keterubah. Nyadi iya ke bendar enda becherita sida jelapa sida bandan nya meh. Kenu ko. Nyadi nyau datai ba pengujung cherita endur sida ka mulai kediri nya baru berengkah cherita kena nyamai. Nyadi maya kami ke pulai tak enda mukai-mukai ba entara menua tak bisi tepeda ke orang siko aja. Andal ati kami pia deh ko Jelapa. Kira ulih empa nya. Ngai nyadi enda ulih empa siko aja kena peda. Kami lalu berumban niki ke atas ka ngelampat iya. Ngai ke iya tak nikau sangkuh ari atas ngagai kami ke baru ka nyungah niki bukit. Ngerumban aku. Sekali meh iya tetap belaban enggau aku. Amat kering orang nya depeda. Nyadi aku nyup pelanting jauh amat. Nasib aku pelanting pia deh ku Jelapa. Enti ku enda pelanting dep pelaba aku enda kita meda aku tu pulai. Nyadi bala ke bukai mayuh enda rebah dia laban iya nya nyau ke puas. Nya baru pansut bala tak kumbai siko aja pia deh ku Jelapa. Nyadi aku meda bala nya pansut. Enda entu jugau aku lalu ngesuh diri ni sapa ka enggau ku rari-rari. Siko nya aja tadi pen pedih ngelaban. Anang nya bala nya udah mayuh pansut. Nyadi enda jugau sigi ngelari kediri. Enti ne pia mati kitai nadai ga mai cherita kita datai ditu. Nya kebuah kitai enda tau enda bejaga. Laban nangi ke ngai ke orang nya tak ngenatai ke empu kitu ngiga kitai ila. Pia deh ko. Jelapa nusi cherita enta deh nya. Enda jelapa tu malu madah ke empu rari neh. Orang dia pan nemu jelapa tu tegal sereta kering. Jaku sida ke nurun ngayau suba ukai main jaku jelapa tu deh. Nyadi kenu ko cherita iya tu ka bebalas ka pemati aya iya Kunchat suba dini enda sigi umbas iya ga. Jelapa tu. Nyadi amat tebalas iya mayuh mati laban iya. Tang lebuh sida ke pulai nya sida ke bisi penanggul enggai enda betemu enggau sida Chumbing ba rantau jalai. Nyadi kenu ko Jelapa nyadi udah tu ila kitai ngasai ke utai nya berat iya enti kitai tu aja ngelaban iya. Nyadi enda tau enda anang mantul kitai anang lembau. Begiga ke orang ke patut debai kitai. Enti kitai udah bulih orang nya, nya baru kitai berani ngiga kini ke menua Iban iya ke raban ngalah kami ba rantau jalai nya. Tang nya sigi ukai tunga menua ke ngalah kami suba. Enti kiya nyu betemu ba menua sida din kami. Tu sida nya pulai ngayau, kami pulai ngayau enda betemu. Nyadi ingat kami pengelimpang ke kanan. Rumah tauka menua orang tu angka nya limpang kiba. Enti kitai udah bulih orang, sigi dibai kitai kin ngabas limpang kiba. Pia deh ko Jelapa tadi. Kenu ko cherita, orang dia setuju magang manah amat aum Jelapa nya. Laban enti engka sida dia aja endang sigi amat enda telaban ke Iban nya. Nembiak magang dipeda tang meh bangat pama pengering nya. Nadai entu alah laban sida. Kenu ko. Sida tu ke pulai ngayau tadi baka ke ukai pulai ngayau laban nadai ngemai pala. Nyadi jelapa berasai enda puas ati dia mia ngemai piguk begiga ke orang ba semak sida iya dia. Asal betemu enggau orang ke patut dikarap enti rita orang nya tak pama nya ka digumpul enggau naka mayuh ni iya ke ulih meh. Ngumpul orang nya ngambika bisi debai ngalahka Iban ke udah betemu sida ba rantau jalai pia deh ko. Nyadi berengkah ari sehari nya kenu ko enda entu muai peluang jelapa tu. Iya jelapa tu ingat kita orang ati ke sigi tajam deh. Sida ke nurun ngayau tu suba ketegal ari jaku iya meh laban iya. Ingat kaya iya mati laban munsuh lebuh maya ke ngabah pengerapit rumah tu suba. Kunchat begulai enggau Mugan begulai enggau Mandal tuai rumah Mujan suba. Iya ke mati ngabas pengerapit rumah. Angkat bala iya rari magang maya nya. Nyo nama ne laban orang bukai dia pan nitih utai ko jelapa. Nyadi. Orang bukai dasuh iya tinggal magang. Iya lalu ngemai piguk. Piguk tu ukai nembiak tu. Sida ke nembiak dia Jelapa, Banan, Suda enggau Misup. Nya orang ke nembiak. Tang piguk tu orang ke rebak tuai rumah Kili deh. Iya Kili Kunchat suba. Mati Kunchat suba detukar Kili nyadi tuai rumah Piguk enggau Ajing. Nya orang ke serebak. Nyadi sekali tu, Jelapa enda ngemai anembiak begiga ke orang laban iya nemu piguk tu angka nemu agi tunga endur begiga ke orang ba menua sida iya pia. Nyadi angka iya nya teleba bejalai meresap sebelah kampung nya kebuah iya enda ngemai. Anembiak ke baka iya. Nya sebut anembiak meh ku kitai bela orang ke ukai ta meda ke nembiak ukai ta orang ke biak kena nemu utai nya pia iya. Nyadi piguk debai iya. Nyadi kenu ko cherita seduai lalu bejalai orang bukai dipadah jelapa nyaga rumah dia enggai ke bisi dikachau meh orang lebuh maya seduai ke belelang begiga ke orang ke patut debai. Nyadi mupuk meh seduai bejalai. Rumah sida dia ke engka bala ke bisi dia meh nyaga nya. Kenu ko. Nyadi bejalai dua iko tu tadi tak kitai nemu ukai baka pejalai kitai diatu ukai tak ba nengeri. Tang meresap nengah kampung. Kini utai ke patut degiga. Pia deh ko. Lama dua iko tu bejalai kenu ko cherita nadai tetemu ke rumah orang. Tang meresap aja nitih ke ulu duko. Kini ke patut bejalai. Laban orang ke semak-semak nya bisi lapa kebuah nadai iya nya baka rumah sida seduku suba deh. Nadai orang dia ke patut nyengala ke deka temu magang bala nembiak dia. Bala sida munyin, sida jantan, sida karin. Kenu ko sida jantum. Ditekelala iya magang nembiak dia. Pia mega iya ke rebak seduku sida empaling sida junan temu iya nadai patut debai tauka patut ulih ngalahka orang ke enggau sida betempuh ba rantau jalai nya. Nyadi nya bendar seduai tu begiga ke orang ke jauh agi deh. Rumah ke semak nya kira nadai deh. Nya. Nyadi iya nyau pengemai piguk tu. Begiga ku nya. Nyo nyau bebulan-bulan meh seduai nya sebulan nanan delangit setaun nampun bukit. Kenu ku cherita seduai nya ke udah bejalai. Lalu nadai tetemu ke orang ke patut ulih bai seduai. Nyo kira. Ka debai piguk mutal kediri. Laban udah kelalu lama diau bejalai sebelah kampung begiga ke orang ke patut debai, begiga ke sapa ke ulih ngetan ke sida iya ngering ke sida iya besatup enggau Iban nya suba laban pama ga jelapa tu iya penda telaban ke orang nya. Tang lalu empai bulih. Dia meh piguk lalu bejako enggau jelapa. Igat. Lama enda tua tu udah bejalai. Nyadi rumah kitai pan nyau kelalu lama ditinggal ke tua. Enda kitai nemu ba menua kitai din. Ni nemu bisi munsuh ke datai kin nadai entu orang ke deka arap nyaga nya. Enti ngarap ke tuai rumah kili deh ke meda empa iya. Enti orang amai rari rari jauh ka ngepun ke. Ngetanka rumah diri. Ngetanka bansa diri. Pia deh ko. Piguk nyadi bekeni ke runding dek. Mulai kediri tuah udah kelalu lama tu. Pia deh ko. Piguk bejako enggau jelapa. Lama jelapa anak nyaut iya. Nyadi angga iya berunding kini. Bah. Bekeni runding dek digat. Nya meh ga enti udah temu pemutus ngambi ketua tu tak mupuk nikal kediri tak nadai temu aku tu lalu empai betemu enggau menua orang tugung orang pia deh ko Piguk bejako enggau Jelapa kenu ko cherita. Nyadi lalu bejako Jelapa aya dek orang ke dikanal ka aku enggau aku. Pejalai tua tu udah lama amat, udah chukup jauh. Nyadi enti tua mantul, tua sigi enda tulih ke juluk ati tauka tegiga ke orang ke patut debai tua. Nyadi ba penemu aku, kitai ke udah nurun udah keranjur lama ninggal ke menua nadai kebuah tua ka nikal. Dek ketawa ku orang. Utai ke diiga tua enda temu. Enti tua enda ngiga orang enda bulih orang. Dudi hari pegila lusa enti diserang munsuh ngasuh bala kitai nadai agi nya punas ila. Bah. Dini enda uchu ambo kitai ke engka ke agi idup siku dua ngidup kediri deh. Pama kitai udah alah tentu menua kitai nembu orang. Pia deh ko Jelapa. Nyadi ba penemu aku aya tua anang mantul anang nikal. Ka iya baru sehari dua hari tu udah nurun enti nasib sigi jai udah dalah ke orang berumah kitai din. Tang ka iya betaun tuan nurun bejalai begiga ke orang. Enti nasib rumah kitai enggai dalah ke orang agi menya diri tetegi din. Pia deh ko Jelapa. Nyadi piguk nyau berunding amat ka utai ku dek nyiga. Barang ku dek meh. Aku tu enggai enda nanya. Laban tua tu ketu bedua aja nadai orang bukai enggau betanya nyadi nya runding ti titih ke menya laban amat munyi ku dek tuju tua sigi ngiga orang ke patut dibai ngering ke menua kitai tauka ulih ngalah ke menua Iban ni nemu angka tak bisi nasib tekena ke baka ke udah dikayau kitai suba bisi nya ulih alah laban kitai tang enda chukup nya. Laban agi bisi Iban ke kering iya ke betemu kitai ba rantau jalai nya. Nya ke patut ditemu, patut digiga kitai. Enti utai ke baka nya udah nadai, sida iya ka nadai rita agi. Pia ga ku Pigok bejaku baru, Nyah, kati ku deh. Enda baka nya ko runding aku. Nya kebuah aku enggai mantul aya begiga ku orang. Pia deh ko Jelapa bejaku enggau Pigok. Nyadi kenu ko cherita amat lama seduai tudah begiga tang lalu nadai betemu enggau orang. Nyadi dia meh Piguk lalu bejako enggau Jelapa. Tua tak majak ke pejalai enda nemu bekeni pejalai tua. Kada enda bepusin pusin sebelah tu aja enda meh tua nemu laban utai ke diau ba kampung. Pia deh ko Jelapa. Enti tua majak ke pejalai beketu ka 4-5 taun bepusin ditu enda datai ba rumah orang tua. Nyadi manah tua niki ngagai ni bukit ke tinggi endur tua berati dini endur bisi rampa menua orang dia tuju tua. Nya baru tua ka temu ke menua orang. Pia deh ko Piguk. Nei di ke enda ngemai baka nya daya. Aku iya ngiga menua ngandal ke dek. Tang enti bepantap enggau orang enda aku entu ngandal ke daya. Pia deh ko Jelapa. Nyadi kenu ko seduai lalu niki bukit. Tang naka pengelelak pejalai dua iko tu. Amat ah seduai tu ke bejalai suba. Amat nya lama pejalai seduai tu dini bisi jauh utai ba kampung. Tak bejalai kin kada enda musin kiya baru deh. Dini indi bisi nemu nya ku jaku majak ke mua meh nya. Ke mua belama meh nya. Laban dek kena nikal ke belakang tang utai nya bepusin. Dini ka temu pia ku ita. Ha. Nyadi kenu ko cherita seduai perlu ngiga bukit ke tinggi. Amat udah jauh pejalai seduai tu tadi. Udah jauh meh nya, udah lama tang lalu enda tetemu dini utai ka tuju. Nyadi datai seduai ba bukit ke tinggi dia meh seduai iya beratika rampa menua ke baruh kin ari bukit nya. Sekali meh kenu ko cherita Seduai tu tepeda ke rampa menua tau umas iya pemesai nyadi dunung umai orang ke dipeda kiba kanan ari endur seduai nya pan mayuh haa nya iya igat pia deh ko piguk peda deh ke baruh kin nyin rampa menua nyadi udah temu baka nya baru tuah nyamai nuju igat pia deh ko piguk nyadi barang ku deh meh aya. Nya iya udah dipeda. Tuju kin, pama iya udah bisi tu meda endur orang bumai temuda baka nya tentu bisi orang nguan menua nya. Pia deh ko Jelapa bejaku enggau Piguk. Nyadi kenu ko cherita dia meh seduai iya lalu nurun nuju rampa menua ke dipeda seduai nya. Nyadi nama deh Enda berasai seduai nurun bukit, seduai nemu kini ke tunga tuju tadi lalu majak ngagai utai ke dipeda seduai tadi. Nyadi nyu enda lama seduai tepeda ke dundung rumah orang. Kenu ko cherita, mayuh dundung rumah orang dia bisi ke ngempat lima buah orang ke berumah dia. Enda betampung tang sida nya. Betakah-takah bela begulai dia magang enda jauh deh ari pangan diri. Nyu baka ke bebaris rumah nya dia. Iya ga jelan iya pemanjai. Kenu ku cherita, seduai iya nurun kia tang taja pia seduai iya pan ka nyelinting maya ke betul. Takut ke nya tak rumah kitai Iban nya. Enda lah laban seduai iya nya enti rumah kitai Iban. Laban bisi 45 buah rumah ke dipeda dia. Nyadi kenu ku cherita seduai iya ngipa orang ke bisi bejalai ka ninga randau orang ba menua nya. Nyadi seduai lalu ngelalai kediri ba jalai pemandai orang. Belalai seduai tu nyamai laban tubuh dua nyamai belalai. Seduai ka ninga ke jaku orang dia. Nyadi lama diri seduai ke belalai dia kenu. Nyau ke puas meh seduai ke ka ninga ke jaku orang nyau ngalih meh kelemai Orang ke bisi nurun mandi nya baru seduai nemu nya betul meh tuju seduai iya. Orang dia endang bala bansa sida iya tang enda nemu bisi orang ke patut dibai tauka nadai. Nya seduai empai nemu. Nyadi kenu ko seduai iya enggai niki ke rumah kiah malam hari laban enggai ke orang saru. Nyadi seduai ke ngipa dia tadi orang ke mandi endang sigi nyelemai bemalam meh seduai dia nganti hari ke tawas hari siti endur seduai ka niki ke rumah kia. Kenu ko nya nyadi tawas hari seduai iya lalu ngangau ke orang ari tengah laman. Nyadi kangau ke ari tengah laman. Nyadi rumah ke ditiki seduai tu nya rumah Sungkin. Kenu ko nya ke ema ke penatai. Nyadi orang ke dia bala sida ayau, sida karan, sida nyuak bisi ninga orang bisi ngangau ari tengah laman. Sida pansut lalu ngasu ngelalu orang nya niki peda tak dua iko temuai. Tak betul amat saut sida tu sebaka enggau utai ke tanya orang nya leka iya. Nyadi ukai orang bukai meh nya pama iya baka nya. Bala meh nya kaban meh nya mi angka bisi pengawa ka dipadah tauka nya tesat. Pia deh ko runding sida ayau sida karan sida nyuak. Kenu ko kangau ke niki. Nya nama dua iko nya niki kenu ko cherita lalu dibai sida duduk ba ruai tuai rumah. Ruai tuai rumah Sungkin. Nyadi duduk sida dia amat enda jugau ga kelia ni ke baku pinang sehari insap endang sigi denah ngagai temuai ke datai. Tu endang sigi basa ukai semina kitai Iban aja ngempu basa baka tu. Bansa bukai endang sigi bisi ngembuan basa ke baka nya. Nyadi udah nyau nginsap udah ke makai pinang makai pinang nya baru sida iya berengkah berandau nanya ke nama pejalai si seduai nya tadi. Sapa nama ari ni menua. Nyadi ambih utai nya desaut magang-magang nyadi madah kediri nama piguk iya ketuai tadi. Nyadi tu Igat Jelapa pia deh ko. Nyadi pejalai kami duai tu kebendar iya berat enda meh dedinga. Pia deh ko piguk. Tang ka aku enda nyebut malu meh mantai ke tu. Laban endang tu ke sigi batang pejalai kami dua iya. Pia ga ko piguk. Bah nadai utai ke malu ke nya unggal. Pia deh ko bala sida ayau dia. Enti bisi utai ke patut disebut. Kitai tu ukai nya nganu orang. Sebut meh. Pia deh ko ayau nyaut piguk. Beketu ke tunggal. Menua kami din. Tak nadai entu nyamai endur diau. Tak balat enda dikachau orang. Tak diserang dalah ke orang. Sekali kami ka nguji ngalah ke orang. Kami amat mujur ngalah ke rumah tang lebuh ke pulai betemu enggau munsuh bukai ba rantau jalai. Nyu mayuh ga kami rebah dia. Nyu enda mujur kami. Kami ke dipeda ke agi idup kira benasib laban ngelari kediri. Nyu malu nyebut utai tu. Pia ko Piguh. Nya kebuah kami duai tu lalu ngenatai kediri tang ngeresap kediri meh ngiga bala kitai iya ke patut debai nulung bala kami ke tunga kin. Laban balat lah Iban bekachau bekayau ke kami ke tinggal din. Ukai tak sebuah rumah mayuh kami ke semak-semak nya udah lingkup udah angus rumah nadai enu diau laban Iban. Nyadi ke menatai ke menua tu. Ngiga sapa orang ke patut debai nulung kami kin. Enti bisi kita ditu nemu orang ke patut dikarap tau ulih nulung kami uhh madah meh kita laban kami tu amat tusah. Nyadi enti pajak beketu nadai menua enda nemu enu diau kini ke tunga kami tu ila. Pia deh ko Piguk bejako. Nyadi kenu ko cherita Jelapa lalu nampung jako iya. Amat utai munyi ku aya piguk nya. Enda malu aku madah. Nyadi mata aku empu ke meda nya Iban siko. Bala nembiak sida nya ke pulai ngayau. Tak kumbai nya mai nedat nya enggau duko. Mantap nya numbuk enggau sangkuh. Sekali meh. Tak baka ke numbuk Nyamai agi numbuk kayu angka ka lekat iya enggau sangkuh. Ba tubuh iya amat tak empulak-empulak sangkuh duku pia nembiak nya. Sida nya peda aku nurun ngayau nembiak magang ari nya enda alah. Aku enti enda ngelari kediri da pelaba aku tembu meh. Tang bai nasib agi ka idup sempat ngelari kediri. Tang bala ke bukai mayuh amat rebah. Laban sida nya ba rantau jalai dia tak siko ke bangat pama. Kena bepantap enda metelih enda mepedih enda nemu bekeni ngelaban nya. Ari nya aku nyu berunding laban ka balas ke pemati aya aku ke bendar suba. Aya aku kunchat nyadi tang utai nya pedih enda ka balas ulih bala ke bukai bisi gi iban bukai ketegal kering agi iya ke enda alah bunuh. Nya ke penatai ke nuan. Tu kitu. Kati enti kita bisi arap kita enda berat meh nulung tauka ngesah penusah ke nyadi ba menua kami. Pia deh ko Jelapa ga nampung jaku Piguk. Oh lubah ke berunding ku te nya. Au berandau ngirup makai dulu kitai legi ma kelemai legi nesau bala. Kitu magang keh ngagai ruai tuai rumah tu. Nyadi pia mega orang ke nya mayuh bala sida ke belakang kia deh. Bisi ngempat buah rumah kami tu ditu. Padah ke magang nyamai kitai berandau. Ya kami tu aja ngai nyadi meri pemutus angka bisi orang ke lebih. Ukai ngumbai kami ditu nadai orang ke dikarap pia deh ko Sungkin tanya ba rumah tiga buah rumah nya. Bisi nya dia anang irau. Ila meh kita meda iya tau nya debai. Pia deh ko Sungkin. Nyadi nyau senang ati Jelapa enggau Piguk ninga utai ke sebut tuai rumah Sungkin. Neh. Nyadi kenu ko cherita sida iya pendiau dia nyau jenuh laban nganti maya ke bepadah ku Rakin ngagai rumah sebuah-sebuah bisi tiga buah rumah da kelimpah ari rumah Sungkin iya ke diau dia. Nyadi jam kitai pan madah ka aku umas nya deh penuh jam deh 30 minit au lebih ari pelaba ka aku nyau 33 minit. Nyadi peninga au cherita Chumbing ba tusun ke 13. Leka ka aku ditu nyadi tusun ke 14 dinga kitai baru uhh enti ku bisi hari pegila ngarap kita teperindang lalu mujur dalam semua pengawa Tuhan merekat kitai semua.